IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Pinasang ti munisipyo ti PAOAY ti Capitol Express. May sa flagship outreach initiative iti gobyerno provincial iti Ilocos Norte. Ngayon dolwan ni Governor Cecilia Araneta Marcos ken Vice Gobernador Matthew Marcos Manotok. At direktamit ang nangyeg kadagiti nasken na programa ken serbisyo iti gobyerno kadagiti umili. Nagserbiti na sa aktibidad kas one-stop shop when one-stop service caravan no sa dinno convenient dagiti nakagunod dagiti umili iti naduma-duma nga tulong ken programa nga itantandudo iti gobyerno probinsyal. Babaen ti Capitol Express nagunggunaan dagiti constituents iti serbisyo ti salunat, social welfare assistance, konsultasyon ti gobyerno ken daduma pa frontline services na disenyo amang pasaya at ti kalidad ti biag dagiti pamilya iti taga PAOAY. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.